Forsætisráðherra segir matvælaráðherra ekki þurfa að segja af sér vegna álits umboðsmanns Alþingis að hún hafi ekki farið að lögum við stöðvun hvalveiða. Hún sér ekki fyrir sér hrókeringar innan ríkisstjórnarinnar. Kona á áttræðisaldri fannst á lífi í húsarústunum í Japan í gær, fjórum sólarhingum eftir jarðskjálftan á nýársdag. 200 saknað og enn leitað í kappi við tímann. Fjölmargir böðuðu sig í Bláa lónun í dag eftir að hættum að var lækkað í Svartsengi. Framkvæmdastjóri hjá Bláa lónunu segir mikla ánægju bæði meðal starfsfólks og gesta. Sorphirða á höfuðborgarsvæðinu gengur afar hægt eftir hátíðarnar og íbúar kvarta sáran yfir yfirfullum ruslatunnum. Margir gætu þurft að bíða í tvær vikur í viðbót eftir að tunnurnar verði tæmdar. Skíðaliftan Fjallkonan í Hlíðarfjalli var aðeins notuð í 30 daga í fyrra. Snjóflóðahætta og stormar setja strik í reikninginn en forstöðumaður segir að liftan hafi staðist væntingar. Gott kvöld. Álit umboðsmanns Alþingis á embættisfærslu matvælaráðherra gefur ekki tilefni til afsagnar, segir forsætisráðherra. Ríkur vilji sé innan ríkisstjórnarinnar að ljúka stórum verkefnum sem liggja fyrir. Umboðsmaður Alþingis komst að þeirri niðurstöðu að reglugerð matvælaráðherra stöðum hvalveiða síðasta sumar hefur skort nægilega lagastoð og meðalhófs hafi ekki verið gætt. Forsætisráðherra segir mikilvægt að taka álit umboðsmanns alvarlega, rýna það, vinna úr því og skoða tillögur til úrbóta. Hefur þetta álit einhver áhrif á stöðu matvælaráðherra? Ég tel þetta álit ekki vera ástæðu til afsagnar ef það er spurningin. En sérðu fyrir þér að það fari af stað einhverja hrókeringar eins og gerðist í Íslandsbankamálinu varandi fjármálaráðherra? Ég það var auðvitað í fyrsta lagi álit sem var að fjalla önnur atriði en þetta álit sem hér er undir og síðan var það bara ákvörðun þáverandi fjármálaráðherra að stíga til hliðar sem fjármálaráðherra og taka við sæti utanríkisráðherra þannig að það var í raun og veru hans ákvörðun. Ég er ekki að sjá neinar hrókeringar í kortunum núna. Katrín segir ekki ástæðu til að kalla þing saman vegna þessa máls. Hún segir ekki hægt að bera mál Svandísar og mál Bjarna Benediktssonar alfari saman, verið að vera fjallum mismunandi lagareglur og í máli Bjarna hefur verið fjallað hæfi en í máli Svandísar heimild til að setja reglugerð á ákveðnu lagagrunni. Þingmenn Sjálfstæðisflokksins lýstu strax óánægju sinni með ákvörðun matvælaráðherra á liðnu sumri og eftir að álit umboðsmanns lá fyrir var haldinn þingflokksfundur. Katrín segir að sér hafi verið vel kunnugt þá óánægju sem og meðal framsóknarmanna. Hún hafi rætt við formenn hinna stjórnarflokkana og þessi einarðu vilji innan ríkisstjórnarinnar að ljúka mörgum stórum verkefnum, einkum og sérlega á sviði efnahagsmála og kjarasamninga. Þannig að þetta mál sér það ekki fyrir að það valdi, ég ætla ekki að segja stjórnarslitum, en svona styrleika í stjórnarsamstarfinu. Ég myndi að minnsta kosti ekki telja ástæðu til þess að þetta mál illi stjórnarslitum þó að ég taki álitið alvarlega og það sé mikilvægt að vinna úr því. Þá er þetta mál ekki þess eðlis að mínu viti, en auðvitað hafa mál þar sem svona einhvert ósætti skapast alltaf einhver áhrif á samstarf, þó það nú væri. Og hingað kominn Ólafur Þ. Harðarson, prófessor í stjórnmálafræði. Ólafur, hvað finnst þér? Finnst þér þetta álit hafa áhrif á stöðu matvælaráðherra? Já, staðan í ríkisstjórninni er bara þessi núna. Svandís ætlar ekki að segja af sér. Forsætisráðherra segir að hún þurfi ekki að segja af sér. Forsætisráðherra segir að hún sé búin eftir að álitið kom að ræða við formenn hinna stjórnarflokkana og þau stefni bara að því einhuga að halda samstarfinu áfram. Það þýðir væntanlega að hvorki Bjarni, né Sigurður Ingi, hafa gert kröfu við Katrínu að Svandís segja af sér. Formaður og varaformaður þingflokks Framsóknarflokksins hafa sagt að það sé ekki ástæða til að Svandís segja af sér. Þannig að sá hópur sem að hefur verið herskáastur í málinu er í rauninni einstakir þingmenn Sjálfstæðisflokksins sem margir hafa reyndar lengi undanfari verið svona órólegir í þessu stjórnarsamstarfi, svo það er í sjálfu sér ekki mikið. En
þingflokkur sjálfstæðisflokksins kom saman síðdegis í gær eftir að áliti lá fyrir og til að ræða málið. Geturðu ímyndaðir að þar hafi komið fram kröfur hrókeringar eða jafnvel afsögn? Já, það mjög líklegt að það hafi eitthvað slíkt hafi verið viðrað þar. Hins vegar verður prófsteinninn held ég fyrst og fremst bara núna þegar að þingið kemur saman aftur eftir rúmlega hálfan mánuð. Þá mjög líklegt að einhverjir úr stjórnarandstöðunni beri fram vantraust á Svandísi. Og það hefur nú venjulega verið litið svo á að ef að þingmenn einhver stjórnarflokks samþykkja eða valda því að ráð þeirra annars flokks að á hann samþykkt vantraust að þá jafngildi það stjórnarslitum. Og í tíð þessar ríkisstjórnar þá hafa tvisvar sinnum komið upp mál þar sem stjórnarandstaðan hefur borið fram vantraust á ráðherra, dómsmálaráðherra sjálfstæðisflokksins í bæði skiptin og í bæði skiptin hafa þingmenn Vinstri grænna fellt sem sé þessar vantrauststillögur staðið með ráðherrum sjálfstæðisflokksins þrátt fyrir að það virtist nú augljóst í bæði skiptin að margir þeirra gerðu það með dálítið óbragð í munninum. Er hægt að bera þetta mál saman við mál fyrirverandi fjármálaráðherra sem tengdu sölun á Íslandsbanka? Já, Katrín sagði að það vildi ekki gera það. Það má deila, en það alveg rétt hjá Katrínu að það ýmislegt ólíkt í þessum tveimur málum þó að séu líka ákveðin líkindi. Getur þetta jafnvel komið til að styrkja samstarfi? Nú eitt-eitt. Já, það má segja það, en ég er nú ekki viss það samt. En það sem að gerir þetta kannski enn ólíklegra að þetta sprengi ríkisstjórnina það að sjálfstæðisflokkurinn hefur aldrei sprengt ríkisstjórnina eigin framkvæði. Og það held ég að færi nú ekki vel saman með þá ímynd sem flokkurinn reynir að gefa sjálfum sér sem svona flokkur traust og stöðuleika að fara að sprengja ríkisstjórn út af þessu kvalamáli á sama tíma og það verið að vinna að einhverju mikilvægustu kjarasamningum í sögu lýðveldisins og mér finnst ekki líklegt að forysta flokksins vilji að málin þróist þannig. Takk fyrir það, Ólafur. Um 200 manns eru enn saknað eftir jarðskjálftann mikla í Japan á nýjársdag. Stjórnvöld hafa staðfest að 126 hafi farist. Leitað í kappi við tímana fólki á hamfarasvæðunum. Konu á áttræðisaldri var bjargað úr rústum tveggja hæða hús í borginni Vajima í Ishikawa héraði í gær fjórum sólarhringum eftir skjálftann. Hann var 7,6 að stærð og reið yfir síðdegis á nýjársdag. Borgin Vajima varð sérstaklega illa úti. Af þeim 126 sem fórust í skjálftunum voru 69 þar. Yfir 500 slösuðust í hamförunum í borginni. Í Ishikawa héraði eru ennum 31.000 manns í neyðarskýlum og 20.000 eru án vass. Enn er hætta á skjálftum og í morgun reið einn yfir sem var 5,4 að stærð. Vegir eru enn víða lokaðir og fólk því innlyksa. Hjálpargögn eru send með flugi. 200 manns er enn saknað. Margir mistu allt sitt í borginni Susu og þar hefur þessum skóla verið breytt í neyðarskýli. Sumir þurfa að gistaðar, aðrir koma til að fá mat. Spáð er úrhellis rigningu og hamfarasvæðinum helgina og óttast er að skriður geti fallið. Flugmálayfirvöld í Bandaríkjunum kyrrsettu síðdegis 171 farþegaþotu af gerðinni Boeing 737 Max 9 eftir að stórt gat myndaðist í farþegarými vélar Alaska Airlines skömm eftir flugtak í gærkvöld. Engan sakaði en vélinni var nauðlent 20 mínútum eftir flugtak. Flugfélagið kyrrsetti strax allar vélar sínar af þessari gerð en þær eru hátt í 70. Flugmálastjórn tilkynnti síðar að 171 vél allan heim yrði kyrrsett þar til að þær hafa staðist öryggisprófanir. Fjórar vélar af þessari gerð eru í flota Icelandair en félagið býður frekari upplýsinga frá Boeing. Bláa lónið var opnað í dag eftir nærri tveggja mánaða lokun. Framkvæmdastjóri fagnar því og segir þau við öllu búin en öruggum að hafa nægan tíma til að rýma.
Ekki er alltaf svona mikil biðröð við lokunarpóstinn á Grindavíkurvegi, enda bættust í dag við margir bílaleigu bílar ferðamanna á leið í Bláalónið. Nú, við sjáum að gestir eru mættir og starfsmenn loksins að hittast aftur, þannig okkur líður gríðarlega vel. Já, maður sér það fullt af bílum á bílastæðinu og rútur líka. Eru fréttinar fljótar að berast? Já, við erum nú bara svo lánsum að þeir sem voru búin að bóka, þeir biðu og vildu svona vona og sjá hvort að það væri búið að opna þegar að dagur kæmi. Þannig að bókanendan hafa haldið, en enga síður að þá ekki eins margir í dag hjá okkur og við eigum að venjast á þessum árstíma, en við trúum því að bara það að vera búin að opna, að það þetta hjálpi mjög til og nú fari svona bókanendan að koma í auknum mæli fyrir veturinn og vorið og svo inn í sumarið. Og ekki veitir af því aðdróttarafl Bláalónsins er mjög mikið fyrir þá erlendu ferðamenn sem undirbúa ferðið til Íslands. Helmingur þeirra fyrir Bláalónið, svo opnum þess ætti að glæða ferðir hingað. Bláalónið opnaði daginn fyrir gosið í desember en var snarlega lokað aftur. Þá hafði það verið lokað síðan 9. november, daginn fyrir stóra kvikuhlaupið. Varnargarðar umlykja nú Bláalónið og Svartsengisvirkjun og eiga halda aftur af hugsanlegu hraunflæði. Það sem breyttist á hættumatskorti veðurstofunar í gær var að Svartsengi var sett niður á gult frá appisíngulu. Nú eftir þetta nýja mat að þá er ljóst að hættan er ekki fyrir hendi svo var áður en auðvitað erum við öllu búin og ef eitthvað til kæmi en við vitum það að við hefðum alltaf góðan tíma. Ætlið þið að opna hótelið líka? Já, við stefnum að gera það á þriðjudaginn, við erum svona bara að opna í róliheitunum, það eru þetta heil mikið að opna operation eins og þessa, starfaðum 800 manns hérna og þetta eru margar einingar og við þurfum að vanda til verka, þannig að við erum svona að opna í nokkrum skrefum inn í næstu viku. Leigufélagið Alma ætlar að endurgreiða leigutökum sínum í Grindavík fyrir þann hluta nóvembermánaðar sem þeir gátu ekki búið í íbúðunum. Innviðarráðherra gagnrýndi í fréttum í gær að leigusalar rukkuðu leigu þegar fólk gæti ekki búið í íbúðum sínum eins og í Grindavík. Í svari framkvæmdastjóra Ölmu til fréttastofu segir að ekki hafi verið rukkað fyrir desember og að ákveðið hafi verið að láta lagabreytingar frá í desember gilda afturvirt þannig að leigendur borgi ekki leigu í nóvember eftir að bærinn var rýmdur. Þau sem vilji rifta leigusamningi geti gert það og borgi þá ekki leigu eftir að íbúðin hefur verið tæmt. Slæmt færi og bilun í lyftubúnaði ruslabíla hafa orðið til þess að sorphirða hefur tafist í mörgum hverfum í Reykjavík. Skrifstofustjóri hjá borginni segist vona að búið verði að tæma allar tunnur í síðasta lagi í þar næstu viku. Óanægi hefur gætt meðal íbúar Reykjavíkurborgar vegna tafa á sorphirðu. Íbúar margra hverfa hafa þurft að bíða í langan tíma eftir tæmingu og tunnum og hér í Úlfarsardal geta íbúar þurft að bíða í alltaf tvær vikur í viðbót. Miklar umræður hafa skapast sorphirðumál í hverfishópum á Facebook þar sem margir kvarta sáran yfir að tunnur séu yfir fullar og ekkert bóli á sorphirðufólki, þá sérstaklega yfir hátíðarnar. Eins og íbúið þekkja þá gríðarlega mikið sorp yfir hátíðarnar og henni þá fáum við svo mjög erfiða færð, snjókomu og svo hláku og hálku. En það sem kannski fór með þetta hjá okkur er að það bilaði þriðjungur af bílaflotanum okkar, 5 bílar af 15. Guðmundur segir að hluti bílana sé einfaldlega komin á tíma. Þá hafi pressu og lyftubúnaður í nokkrum þeirra bilað og erfitt hafi reynst að fá varahluti eða nýjan búnað þar sem framleiðandinn varð gjaldþrota í síðasta mánuði. Þannig náum við gegnum þessa umferð núna eftir hátíðna svona í lok næstu viku, þar næstu viku. En hérna eins og segi, þetta er erfitt þegar að sorpið fara að safnast upp, það hægir svo á okkur. Ágúst vinnur hjá sorphirðu Reykjavíkur og hóf störf eldsnemma í morgun. Hann segir árferðið vissulega hæja á sorphirðu. Fólk sé þó almennt duglegt að veita þeim liðsinni, til dæmis með því að moka í kringum ruslatunnurnar. Það má alltaf gera betur með laga aðgengið og svona, sérstaklega þegar það snjór. Og við erum, ég veit ekki, kannski erum við ofliðlegir á köflum með að taka tunnurnar fyrir fólk sem mokar aldrei. Það eru stóra blokkir oft sem að við komum bara og við horfum onni og það tröppurnar eru bara, það getur alveg verið bara slétt að renna bara niður og enga tröppur sjáanlegar fyrir snjónum og klakkanum, sko. Það við skiljum það hygglust eftir, sko. Utanríkisráðherra Tyrklands þrýsti á bandarískan kollega sinn á fundi þeirra í dag að stuðla að vopna hléi á Gaza. Læknar án landamæra segja 100 börn drepin dag hvern á Gaza.
Antony Blinken, utanríkisráðherra Bandaríkjanna, er í sinni fjórðu ferð til Miðausturlanda síðan 7. október. Fram kemur í tilkynningu utanríkisráðuneytis Bandaríkjanna að á fundi sínum með Tyrklands forseta í dag hafa hann lagt áherslu á að átökin á Gaza breiðist ekki út, að tryggja þurfi varanlegan frið, hlífa almennum borgurum og stuðla að stofnun Palestínuríkis. Vaxandi áhyggjur eru af því að fleiri ríki blandist í átökin og skaut Hezbollah í morgun eldflögum frá Líbanon að eftirlitsstöð Ísraelshers. Enginn særðist í árásinni sem var svar við drápi á einum leiðtoga Hamas í Líbanon í vikunni sem talið er að Ísraelsher sé ábyrgur fyrir. Boðað var til mótmæla í Istanbul í dag vegna komu Blinkens. NATO'dan çıkmanın gerektiğini ve Türkiye'ye karşı önemli tehditler oluşturduğunu söylemek ve Amerika'nın bölgemizde terör faaliyetlerini sürdürdüğünü, Irak'ta, İran'da, Libya'da, aynı zamanda Filistin'de gerçekleştirilen bütün saldırıların Amerika'nın elinden gerçekleştirdiğini söylemek için, bunu haykırmak için buradayız. Hakan Fiden, utanríkisráðherra Tyrklands, þrýsti á Blinken í dag að koma tafarlaust á vopnahléi og tryggja að hjálpargögn bærust til Gaza. Ísraelar hafa hleypt sára litlu inn á Gaza og í dag létu Frakkar og Jórdanir neyðarvistir falla úr lofti. Ekkert látir á árásum Ísraela á Gaza og samkvæmt læknum án landamæra eru 100 börn drepin daglega. 8000 börn síðustu 3 mánuði. Fjöldi fólks kom saman í miðborgin í dag til að krefjast þess að Ísland slíti stjórnmálasambandi við Ísrael. Félagið Ísland-Palestína boðaði til samstöðugöngu sem lauk með fjölda fundi á Austurvelli. Þar var þess krafist að yfirvöld beiti sér fyrir viðskiptaþvingunum gegn Ísrael og að ríkisstjórnin svari beiðni palestínumanna hér á landi að koma ástvinum þeirra frá Gaza. Þá var einnig hvatt til þess að palestínumenn sem sótt hafa alþjóðlega vernd hér fái hana sem fyrst. Skíðalifta í Hlíðarfjalli á Akureyri sem kostaði yfir 300 miljónir króna var aðeins notuð í 30 daga á síðast ári. Forstöðumaður segir að liftan hafi staðist væntingar. Það hefur verið langur aðdragandi og smá bras að koma nýju skíðalyftunni fjallkonunni hérna í Hlíðarfjalli í gagnið. Árið 2017 samdi Akureyrarbær við samtökin Vini Hlíðarfjalls að kaupa lyftuna á 323 miljónir króna. Samtökin keyptu lyftuna notaða frá Austurríki og greiddu fyrir flutning hennar til landsins. Fjallkonan hæsta stólalyfta landsins og flytur skíðaiðkendur í yfir 1000 metra hæð. Í slíkri hæð allra veðra von og framkvæmdin reyndist krefjandi. Heimsfaraldur setti líka strik í reikningin. Upphaflega átti að setja lyftuna í gang í desember 2018 en af því varð ekki fyrir en í febrúar 2022. Skíðalyftan hefur verið í notkun svona það bil þriðjung af þeim dögum sem hefur verið opið í Hlíðarfjalli síðan hún var tekin í notkun. Eða 20 daga í hitti fyrra og 30 í fyrra eða 50 daga í heldina. Miðað við kaupverðið hefur hver dagur sem lyftan keyrð kostað minnst 6,5 miljón króna. Lyftan var náttúrulega bara keypt með því markmiði að vera í notkun þegar við erum með stóra helgar. Það þá vetrafríin, dymbilvík og páska og að sjálfsögðu þegar aðstæður leyfa. Og á svo fjölmennum dögum segir Brynjar að lyftan sé mikil bót, hún stækki skíðasvæðið og dreifi fólksfjöldanum. Stólar í lyftunni skemmdust talsvert í hvassviðri í lok árs 2021. Þá var farið í að styrkja sætin og setja bindingar á milli til að reyna koma í veg fyrir að þeir sveiflist með veðri og vindum. Megin ástæða þess að lyftan hefur ekki verið meira notuð veður og snjóflóðahætta sem oft mikil á þessum slóðum. Áætlun okkar að reyna meira meina sem mest í notkun svona, eftir miðjan janúar, febrúar þegar svona, þessir mestu stormar eru liðnir. Brynjar segir að lyftan hafi staðist væntingar þeirra sem og allar öryggisprófanir. Ég ánægður með lyftuna. Ég búinn að fara í hana mörgum sinnum þegar við erum með í notkun og það ekki kannski lyftuna að kenna móður á Íslandi. 13. Stendur núna sem hæst víða land. En 13. Dagur jóla í dag og markar lok jólahátíðarinnar. Blysförin frá Melaskóla í Reykjavík og út á Ægisíð var tilkomið mikil í myrkrinu en þar var kveikt í 13. Brennu klukkan 6:30. Fjöldi fólks kvaddi jólin með dansi og söng og ýmsar kynjaverur, álfar, jólasveinar og fleiri tóku undir. Ja,
Og það var veðri. Það gengur í suðaustan kalda eða stinningskalda suðvestan og vestanlands í kvöld og í nótt með lítilsháttar vætu og hlýnandi veðri. Sunnan stinningskaldi eða hvasst vestanlands á morgun, súld eða dálítil rigning á suður og vesturlandi en hægari og þurrt norðaustan til. Hiti verður víðast hvar á bilinu 2 til 10 stig. En Sigurður Jónsson veðurfræðingur hann fer nánar yfir horfur dagsins að loknum íþróttafréttum sem Kristjana Arnarsdóttir sér í kvöld. Íslenska karlalandsliðið í handbolta mætti Austurríki fyrir æfingaleiknum af tveimur í uppbytun sinni fyrir EM sem hefst í næstu viku. Ólisteild kvenna í handbolta fór aftur af stað í dag eftir 7 vikna hlé. Vá, okkur liðið sko eins og sé bara mörg ár síðan vorum að spila. Enski deildabikarinn í fótbolta hélt áfram í dag og það var hasar í heimsbikarnum í skíðaskotfimi. Íþróttafréttir hér eftir andartak. Og aðru kveðum ykkur skulum renni við það sem er helst í þessum fréttatíma. Forsætisráðherra segir matvælaráðherra ekki þurfa að segja af sér vegna álits umboðsmanns alþingis að hún hafi ekki farið að lögum við stöðvun hvalveiða. Hún sér ekki fyrir sér hrókeringar innan ríkisstjórnarinnar. Kona á áttræðisaldri fannst á lífi í húsarústum í Japan í gær, 4 sólarhringum eftir jarðskjálftan á nýjársdag. 200 saknað og enn leitað í kappi við tímann. Fjölmargir böðuðu sig í Bláa lóninu í dag eftir að hættumat var lækkað í Svartsengi. Framkvæmdastjóri hjá Bláa lóninu segir mikla ánægju bæði meðal starfsfólks og gesta. Sorphirða á höfuðborgarsvæðinu gengur afar hægt eftir hátíðarnar og íbúar kvarta sáran yfir yfirfullum ruslatunnum. Margir gætu þurft að bíða í 2 vikur í viðbót eftir að tunnurnar verði tæmdar. Og skíðaliftan Fjallkonan í Hlíðarfjalli var aðeins notuð 30 daga í fyrra. Snjóflóðahætta og stormar setja strik í reikninginn en forstöðumaður segir að liftan hafi staðist væntingar. Næstu fréttir verða í útvarpinu klukkan 10 í kvöld og rúf.is má nálgast allar nýjustu fréttirnar á íslensku, ensku og pólsku. En þessum fréttatíma lokið, hafið það gott og verið sæl. Segir að hann hefur gert 100 sinnum verri hluti um mig. Nærðu þá plís að Steina halda kjafti yfir þessu? Hann búin að kæra þig fyrir líkamsárás. Og hvað, bara ekkert sem ég get gert nema að bíða eftir einhverju dómar kallar einhverjum skikkjum ákveða hvað best fyrir barnið mitt? Nei. Við sko mamma einu, ég að skilja við hann. Varu til að beða hann að fella niður kæruna? Ég stjórna ekki því sem hann gerir, því miður. Ég fór út og ég braust inn til fyrrverandi tengdamömmu minnar bara til þess að fá að horfa á litlu stelpuna sem að ég alveg að missa frá mér af því ég búin að vera í fucking neyslu frá því hún fæddist.